Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau nej sawv daws os. Hnub no ces kuv kuj tuaj rau puam zaub na, kuv tuaj rau puam zaub os. Kuv cov zaub os, ob peb hnub no ces ntuj los los nag ces zaub kuj loj loj lawm thiab os, zaub loj loj lawm thiab. No hnub no tuaj rau puam zaub yom. Peb cov puam rau zaub os. Kuv ib leeg xwb ces tsis muaj leej twg thaij rau kuv, kuv niag thaub nws tsis kam thaij es nws pais tua tshuaj nroj na, nws pais tua tshuaj nroj hauv hav zaub ces kuv ib leeg xwb ces kuv thaij kuv xwb yom. Hnub no ces kuv tuaj rau chiv rau zaub na, tuaj rau chiv rau zaub. Peb txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau Thaib teb no ces khwv li no xwb os, ua zaub pob, ua txiv lws suav, ua txhua yam txhua tsav nyob ntawm yus nquag xwb. Tab sis kuv ces kuv tsis tshua nquag, kuv lam ua zaub pob thiab ua txiv lws suav me ntsis xwb os, thiab kuv ua zaub pob los kuv kuj ua tsis ntau, yog ua me ntsis thiab xwb. Ob peb hnub no ces zaub pob kuj loj loj lawm thiab. Tsis ntev xwb ces nws kuj kauv thiab os cov me phooj ywg sawv daws. Tsis muaj leej twg thaij rau kuv, kuv thaij kuv xwb ces co co es. Kuv rau puam ces kuv rau li no xwb os. Zaub loj loj ces tsis tas rau rau hauv paus zaub li os, zaub loj loj ces yus rau kiag ntawm cov kis zaub no xwb. Yog koj rau rau hauv paus zaub ces nplooj zaub mus muag npog hnub los paus ces ntuj ua nag tsis ntub ces cov puam kuj tsis yaj thiab ces kuj rau ntawm kis zaub nruab nrab ntawm no xwb os. Ces kuv thaij li no rau nej saib xwb cov phooj ywg, tsis muaj leej twg thaij ces kuv thaij xwb ces kuv thaij li no rau nej saib xwb os. Es nej saib saib kuv txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau sab Thaib teb, tej zaum nej kuj xav tias tej zaum kuv tuaj tau zoo, noj qab hnav zoo li kawm muas zaj nkauj, sawv ntxov tej zaum yuav haus pem xij xwb, tab sis noj nqaij ci thiab haus pem xij tab sis nws tsis yog li ntawd. Kuv mas kuv khwv khwv tshaj li os. Yus nyob qhov twg ces yus yuav noj yuav haus ces yeej yuav tsum tau khwv. Ntawd li no xwb nawb, nyob zoo nej sawv daws.